Daeth dyn gwirfoddol i siarad gyda blwyddyn 10. Roedd e'n diddorol. O reit, ond beth ydi gwirfoddol? Mudiad sy'n annog pobl ifanc i wneud gwaith gwirfoddol, mudiad Cymraeg. Gwaith gwirfoddol. Gwaith, ond dim arian. Am syniad twp. Dim arian ydy popeth. Mae eisiau helpu pobl. Dim gweithio am arian yn unig. Helpu sut? Gwylwn ni fideo, roedd yn ddiddorol. Roedd pobl ifanc yn helpu mewn clybiau plant, a wedyn roedd merch yn rhoi gwersi medlota i blant anabl. Roedd pobl ifanc yn helpu mewn canolfannau hamdden, achos roedden nhw eisiau helpu pobl cadw'n heini. Ond hefyd, roedden nhw'n dysgu sgiliau newydd ac ennill profiad. Felly mae gwaith gwirfoddol yn gallu helpu gyda gwaith yn y dyfodol. Ac mae'n edrych yn dda ar y CV. Hefyd, roedd pobl ifanc yn gwneud oriau gwirfoddol Bac Cymru. Roedd rhai yn helpu aelodau clwb yr hen oed. Yn gwneud beth? Garddio, peintio, siopa, helpu gyda gwaith tŷ. Mae rhai hen pobl yn unig. Does dim teulu gyda nhw. Gallwn ni helpu gyda'r hen bobl yn yr ardal? Mae staff y gwirfoddol yn dod eto amser cinio. O, dwi wir eisiau helpu ac yn sicr bydd yn helpu fi fel person hefyd, ma? Wel, mae'n swnio'n dda, ond dwi ddim yn dda gyda chwaraeon. A dwi ddim yn gallu garddio na ffeintio. Mae pawb yn gallu gwneud rhywbeth. Rwyt ti'n gallu cerdded i siopau. Hefyd rwyt ti'n hoffi cyfrifiaduron. Mae pobl eisiau help drwy anfon e-bost neu wrth defnyddio FaceTime. Rwyt ti'n deall technoleg yn dda? Baswn ni'n mwynhau helpu gyda'r technoleg. Dyna ni. Mae talenta gwahanol gyda ni gyd. Rydw i'n hoffi chwaraeon, a baswn ni'n hoffi helpu mewn clwb plant neu canolfan hamdden. A dwi'n hoffi bod yn yr awyr agored. Baswn ni'n hoffi helpu ar fferm neu mewn staflau. O, na. Dwi'n yn hoffi mwd, ond rwyt ti'n hoffi anifeiliad? A di'r mwd ddim yn poeni ti? Wel, mae Wellington's trendy erbyn hyn cofia. Bron a bod mor trendy a trainers na a dy Fitbit. Doedd dim eisiau dechrau siarad am ffasiwn, please. Paid y poeni Gareth. Helpu pobl eraill sy'n bwysig gyda gwirfoddol. Daeth dyn gwirfoddol i siarad gyda blwyddyn 10. Roedd e'n diddorol. O reit, ond beth ydi gwirfoddol? Mudiad sy'n annog pobl ifanc i wneud gwaith gwirfoddol, mudiad Cymraeg. Gwaith gwirfoddol. Gwaith, ond dim arian. Am syniad twp. Dim arian ydy popeth. Mae eisiau helpu pobl. Dim gweithio am arian yn unig. Helpu sut? Gwylwn ni fideo, roedd yn ddiddorol. Roedd pobl ifanc yn helpu mewn clybiau plant, a wedyn roedd merch yn rhoi gwersi medlota i blant anabl. Roedd pobl ifanc yn helpu mewn canolfannau hamdden,
achos roedden nhw eisiau helpu pobl cadw'n heini. Ond hefyd, roedden nhw'n dysgu sgiliau newydd ac ennill profiad. Felly mae gwaith gwirfoddol yn gallu helpu gyda gwaith yn y dyfodol. Ac mae'n edrych yn dda ar y CV. Hefyd, roedd pobl ifanc yn gwneud oriau gwirfoddol Bac Cymru. Roedd rhai yn helpu aelodau clwb yr hen oed. Yn gwneud beth? Garddio, peintio, siopa, helpu gyda gwaith tŷ. Mae rhai hen pobl yn unig. Does dim teulu gyda nhw. Gallwn ni helpu gyda'r hen bobl yn yr ardal? Mae staff y gwirfoddol yn dod eto amser cinio. O, dwi wir eisiau helpu ac yn sicr bydd yn helpu fi fel person hefyd, ma. Wel, mae'n swnio'n dda, ond dwi ddim yn dda gyda chwaraeon. A dwi ddim yn gallu garddio na ffeintio. Mae pawb yn gallu gwneud rhywbeth. Rwyt ti'n gallu cerdded i siopau. Hefyd rwyt ti'n hoffi cyfrifiaduron. Mae pobl eisiau help drwy anfon e-bost neu wrth defnyddio FaceTime. Rwyt ti'n deall technoleg yn dda? Baswn ni'n mwynhau helpu gyda'r technoleg. Dyna ni. Mae talenta gwahanol gyda ni gyd. Rydw i'n hoffi chwaraeon, a baswn ni'n hoffi helpu mewn clwb plant neu canolfan hamdden. A dwi'n hoffi bod yn yr awyr agored. Baswn ni'n hoffi helpu ar fferm neu mewn staflau. O, na. Dwi'n yn hoffi mwd, ond rwyt ti'n hoffi anifeiliad? A di'r mwd ddim yn poeni ti? Wel, mae Wellington's trendy erbyn hyn cofia. Bron a bod mor trendy a trainers na a dy Fitbit. Doedd dim eisiau dechrau siarad am ffasiwn, please. Paid y phoeni Gareth. Helpu pobl eraill sy'n bwysig gyda gwirfoddol.